bermain akang parampuang. Bukan nyanda mendukung, suka jadi fuckboy. Ya, oke guys, jadi kembali lagi pa ta pe channel Nathan Jungingar. Jadi guys, di video kali ini kalau nda salah ta mo biking reaction dulu. Dari so berapa bulan kita nda biking-biking reaction, jadi kita mo biking reaction lagu dari Ridho, Ridho sih nama Ridho. Iyo, Ridho Hernandez. Jadi yang tu lagu Fuckboy, Fuckboy yang da viral dang bagitu, yang da viral. Nanti ngoni lia jo no di dalam video dang bagitu to. Jadi jangan lupa jo ngoni pake masker, jaga jarak, social distancing, jangan baku pegang tangan, baku ciong, pokoknya sama. Iya, mulai kita, mulai kita. Terserah yang mau, yang mau jadi pasangan kita tonton. Oke, jadi Oke dulu. Orang mana ada tuh. Jadi depe judul nanti kita bilang di dalam video, di Ridho Hernandez. Jadi guys, jangan lupa ya follow kita pe Facebook, ta mo taru di bawah. Baru IG ta mo taru di bawah lu juga, baru ta pe apa lagi kang? Ta pe, iyo, cuma itu, cuma itu. Cuma itu aja. Nanti itu laeng soal WA apa, nanti ya, so, ya, nanti ngoni baca itu no di bawah, banyak komen dang. Oke guys, jadi kita langsung mulai video. Oke guys. Ya, oke guys, jadi dia pe judul video Fuckboy. Jadi para fuckboy ja tinggal cewek, boni jo ini. Semoga ngoni bahagia. Ngoni pe fuckboy. Oke guys, jadi kita langsung mulai pada video. Oke, ya. Kalau muka pas-pasan, jang style main perasaan, orang pe hati kas. Kalau muka pas-pasan, jang cuma jang bermain orang pe perhatian dang begitu. Kalau ngoni pe muka pas-pasan, jang bermain orang pe perhatian begitu no. Oke, next. Yang cuma jadi mainan, dari ngana pe penampilan jauh dari kata tampan. Mar pe suka skali bermain akang parampuang. Bukan nyanda mendukung, suka jadi fuckboy. Suka jadi fuckboy. Suka jadi fuckboy. Aduh, asik memang depe lagu ini sto, torang juga boleh beking, mar cuman kita belum ada laptop. Jadi kita mo react dulu lagu ini. Begitu no, kalau YouTuber pemula dang, jadi belum ada laptop. Tapi sih boleh beking lagu-lagu begini, mar ya nyanda ada, jadi ta reaction jadi pe lagu. Gaga kwa. Jadi di ini kita ada maso di grup Basombar, ada depe video-video, depe link, pokoknya samua-samua dalam grup Basombar. Oke, next. Suka jadi fuckboy. Yang ada muka sibuk bermain permainan. Ngana yang muka pas-pasan, cewek ngana beking mainan. Kita wakili seluruh batina pe perasaan, makanya kita bikin lagu ni dia. Laki-laki idaman itu cuma suka satu, bukang yang lia cewek gaga kong langsung ja dusu. Setelan tanya di mana, da ba apa, da deng sapa, padahal kasiang ngana masih Biar so ada pasangan, nga goda orang punya. Biar so ada pasangan, ngana goda orang punya. Anjing banget. Masa le bagitu, kang? Terbaik lagu Ido. Ya, terbaik, terbaik, terbaik lagu Ido. Oke, next. Orang punya. Goda orang punya. Orang punya. Goda orang punya. Kalau muka pas-pasan, gaspol main perasaan. Orang pe hati kasiang cuma jadi mainan. Dari ngana pe penampilan jauh dari kata tampan. Mar pe suka skali bermain akang parampuan. Laki-laki idaman. Laki-laki idaman itu cuma pilih satu, bukang dua. Kalau laki-laki idaman bukang dua, mar itu cuma satu. Bukang sama deng kita. Banyak cewek. Ya, next jo, jangan terlalu banyak lama. Oke, next. Itu cuma suka satu, bukang yang lia cewek gaga kong langsung ja dusu. Setelan tanya di mana da ba apa da deng sapa, padahal kasiang ngana masih da maitua. Laki-laki idaman itu cuma suka satu, bukang yang lia cewek gaga kong langsung ja dusu. Setelan tanya di mana da ba apa da deng sapa, padahal kasiang ngana masih da maitua. Bukannya nda mendukung, suka jadi Bukannya nda mendukung, suka jadi fuckboy. Oke, fuck, fuck, fuckboy. Fuckboy, sapa yang tu fuckboy, fuckboy sini kita no itu. Yo, next yo. Boy. Suka jadi fuckboy. Suka jadi fuckboy. Yang ada muka. Yang ada muka sibuk deng permainan, ngana yang ada muka sibuk deng permainan, katanya. Oke, memang ni basombar ini memang bagus, bagus, bagus ni basombar ini. Memang lebih berkarya, semoga dang depe motivasi for kita, semoga lebih sukses, no. Bukang biar so sukses dang, mar lebih bagus dang, gitu. So bagus ni. Oke, next. Sibuk bermain permainan, ngana yang muka pas-pasan, cewek nga bekeng mainan. Kita wakili seluruh betina pe perasaan, makanya kita bekeng lagu ni dia. Biar so da pasangan, nga goda orang punya. Orang punya. Goda orang punya. Orang punya. So itu para-para ngoni jang ja goda orang punya. Jang ja goda orang punya, bagitu. Jang ja goda, ne. Nah, itu jo ta bilang pa ngoni. Oke, next. Goda orang punya, nya, nya, nya. Oh, lipa, oh, lipa. Ya, oke guys, so abis. Jadi dari semua video, dari lagu ini, depe lagu so bagus, depe edit so bagus, pokoknya semua so bagus, no. Cuma yang kase tingkatkan situ depe kata-kata. Ya, begitu, no. kita. Jadi guys, di video tu hari kan kita ada biking vlog tiga kali sto. Pertama di Taman Wisata Pelangi, kedua di Makatete Hills, ketiga di Welu Tomohon. Makatete Hills itu di Warembungan. Baru Taman Wisata Pelangi itu di Kayawu kalo nggak salah. Kalo Welu itu di Oloan. Jadi, jang lupa ngoni cek jo pa ta pe video, pa ta pe di bawah channel untuk video-video itu, ngoni like dan subscribe. Pokoknya subscribe channel. Oke guys, jadi terus kita banyak bacot. Jadi guys, sampe sini jo kita pe reaction video dari lagu Hido Renandes. Jadi, jang lupa jo ngoni dukung dan support buat kita terus ne. Dadah guys. Bye. Sampai jumpa di video berikut. See you.